Difati la nostra lingua veneta ga alcune carateristiche base. Innanzitutto, xe un linguagio molto che va sul pratico. Certo, sempre chiaro, mai ambiguo. Sì, e el dialeto xe sintetico e utilisimo, specialmente nei casi d'emergensa come questo, ale porte del rifugio durante una tremenda tormenta di neve. Ma sito drio farte a docia? Xe a bufera, no? Ah, scusa, no go capìo, xe a bufera. Aiuto! Aiuto! No ghe la fazo più! Verzedeme giò! Toche, toche! Adeso xe già un ghiaciolo cusì. Toche, toche, toche! Sì, vegno a salvarte da la tormenta de neve! Te verzo la porta del rifugio! Maria Santissima, varda come lo ga ridoto la bufera! Vien qua, va là! Prego? No, go dito, vien qua, va là. Ma vado là o resto qua? Ma come vado là o resto qua? Dentro al rifugio, no? Dai, vien dentro che te descaldi fora. No, ma vegno dentro o me scaldo fora? Parché fora fa fredo, sa? Ma dentro, davanti al fogołare, dai. Sentate zo che te te tiri su. Ah, no, no, se vol ciaparme pal culo, diga subito, no, a vao via, che a vao fora che stao mejo, no? Ma che lingua parlo, italiano? No, e staga atento bene, no? Sì. E me parla inte le balote dei oci, sì, no? Eco, seguo. E per piasere, no? Sì. E me verza a porta, sì, che so dietro venire avanti. Adeso se capimo! Ah, xe proprio vero, i veneti ga sempre idee ciare.